¿Le vas a decir a Miguel qué onda contigo? Powiesz Miguelowi, co cię gryzie? Nie wiem, co robić. Nie potrafię mu tego wyjaśnić. Ok, vamos por partes. Po kolei. ¿Tú lo quieres a él? Kochasz go? Claro. Jasne. Yo lo adoro, z całej duszy. Pero es que... No sé, a veces me quedo como ale czasami obserwuję go jak głupia i zapominam o całym świecie. Nie mogę się uczyć i skoncentrować. Nie wiem, czemu tak jest. Choć jest wam dobrze, nie chcesz się z nim kochać. Tak. Ciężka sprawa. Rozumiem, że on jest bardzo podniecony, ale nie bądź wulgarna. Nie mów takich rzeczy. Taka jest prawda. Nie chodzi mi tylko o to, że buzują w nim hormony. Wiem, że ty też za nim szalejesz, ale to bardzo ważna decyzja. Jeśli nie jesteś pewna, po co ci taki problem? Wiem, że go kocham. Jest miłością mojego życia. Może to uczucie platoniczne? Właśnie. Może ty nie chcesz z nim być. Pragnę go. I co? Sama nie wiem. Boję się, że go rozczaruję. Źle myślisz. Nie trzeba być specjalnie lotnym, żeby wiedzieć, że w takich chwilach na pewno się nikogo nie zawiedzie. To niemożliwe. Tak myślisz? Jasne. Jak przyjdzie czas i się zdecydujesz, w najgorszym razie będziecie się razem uczyć. A to może być przyjemne. No? To prawda. Wyobraź sobie, że jak przychodzi co do czego, jedni się czerwienią, inni śmieją, a jeszcze inni nie wiedzą, co robić. To może być super. Na pewno go nie rozczarujesz. Mogę ci coś powiedzieć? Tak. Nie spodziewałam się, że ty powiesz mi coś takiego. Pero gracias a lo que me has dicho, pues ahora sé que sí estoy lista. Po tym, co usłyszałam, wiem, że jestem gotowa. A wszystko dzięki tobie. Chodź tutaj. Gracias. Dziękuję. Nie mogę się doczekać, kiedy powiem o tym Miguelowi. Będzie tak szczęśliwy jak ja. Bardzo go kocham. Mia. Masz szczęście, że kochasz faceta, który za tobą szaleje. Nie każdemu trafia się taka miłość. Wykorzystaj to. Dzięki za wszystko. Pogadaj z tym głupkiem.